Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Де дика хуьлда, вежарий. ХӀара цхьа сообщение ю лелаш шуна, хеза хир ю хӀара. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. ХӀара запись шайн ма распространить дар ду, Ростовна, 14 июль ду. Тхо Краснодарехь ду, посёлок Водники, 20 километров от города, сехьа ду. Цига Мухьаммад бохуш цхьа кӀант ву, и вистхуьлуш. Цо хӀун боху аьлча, 14 июля ду хӀинца, 2019 года. Цхьа эрналаш царна, иштта дара-дацара хила дов даьлла, леттара шаьш, уьш дукха бара шайна, иштта йиттина шаьш аьлла, шайна аьлла боху цара. ХӀорш кху хьадисехь кегий нах бу, 17 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча оцу юкъахь. Соьга хӀара сообщение хьакхачале, хӀара 14-го кху дӀаязъярх, хӀинца хӀара видео язъеш, 17-го язъеш ю, селхана 16-го бен шаьш распространить яцара боху Мухьаммада, цуьнан тӀехь хьалхо цуьнга телефон тоьхнера ас. Шаьш 16-го бен дӀасахьийтина яцара и боху. ХӀокху цунах, шаьш эццахь туькана даханчу хенахь, и эрмало эццахь тӀебаьхкина, дӀааьлла, схьааьлла, коча баьхкина, в общем, иштта латар хиллера шайн, иштта хӀума кхетта шайна, элира цара. Соьга хӀара хьа а кхачале, вайн накъосташкара сообщение еара, Краснодарера. Цкъа Хьамзат бохучуьнгара еара, юха ас свой представительга цига хӀун ду хаьа аьлла хаьттича, Хьамзатов Сайд-Хьусайн бохуш представитель главы республики ву цига. Цуьнга цига хилларг хӀун ду хаьа аьлла хаьттича, хаьа, ша нах бахийтина цига аьлла, цо цара яьккхина йолу видео хӀума яйтахь а дуй. ХӀокху хӀинца Мухьаммадига телефон тоьхча, хӀара запись йинчуьнга телефон тоьхча, цо хӀун боху аьлча, оказывается, эццахь суьйле кегий нах, цо хьадисехь, эца мала а мелла, жима хьарцахь лелла хиллера, цхьа эрмалоши зудабераши коча гӀоьртина боху кхо. ТӀаккха вуьш кхечаьрга и зудабераши дӀааьллачул тӀаьхьа и декъа, царна тӀаьхьабойла, арабойла уьш, муха уьш лоьхуш болу хӀокхарна тӀе а кхаьчча, хӀорш царах бу моьттуш, иштта хӀокхеран коча баьхкина, иштта нисделла ду боху и. Посёлок Водники ю боху и, Краснодарский край. Юха и хиъначул тӀаьхьа оцу представительс аьлла, цуьнан накъостий а бахана, вуьшта и хезна кхин а нах а бахана, соьга дуьххьара и аьлларг Хьамзат бохуш кӀант вара оцу Краснодаре Ӏаш волу. Цара хӀинца хьадисарехьа и нах кара а бина, цаьрца лело безаш болу некъ лела а бина, тоха езачунна тоьхна а, кхеро везаш верг кхерина а, ма-дарра дийцича, хӀара бераш хӀокхаьрга шаьш къинтӀера довлийтина, хӀорш шайна къинтӀера бовлийтина, извинениш яьхна, шадерг дина, шаьш иштта галдойллера, ца хууш нисделлера, кхин дийр дац аьлла, в общем, иштта дӀадирзина боху шуна. ТӀаккха кхин цига дӀа ма гӀерталаш, оьшуш дац шуна цига. Нагахь санна цигахь цхьа хӀума оьшуш хилахь, цига хьовса нах болуш бу, Дала мукъ лахь. Цигахь Ӏаш бу, Краснодаре Ӏаш бу, царна шадерг хууш а ду, цара шаьш къаста а дийр ду. Просто кхечу регионашкара цига дӀабаха гӀерташ кечам беш кегий нах бу бохуш а, кхечу гӀаланашкара бу бохуш а иштта хеза, тӀаккха хӀунда аьлча и дӀатоьхначу хӀокху запись йинчо телефон хьа ца оьцу боху, тӀаккха и хӀун ду ца хууш а нах сагатдеш тӀе оьху. В общем, вай оцу кӀанте а дистхилла шуна, оцу запись йинчуьнга а дистхилла шуна. Цо дӀадирзина уже тӀе а баьхкина, шайна шаьш къинтӀера а даьхна, иштта хӀума дина, дӀабаханчара декъа дезаш дерг декъа а декъна, в общем, дӀадаьлла ду боху шуна. Дала лардойла. Дала цига вай бахана, оцу берашна тӀехӀиттина цига бахана лелла болу вай нахана Дела реза хуьлда, вай вежаршна а Дела реза хуьлда, Дала сий дойла шу къинтӀера, Дала аьтто бойла шу. Дала вовше иштта латтадойла вай, Дала барт латтабойла вайна юкъахь. Ва Ӏалайкум ассалам, салам дерча хьаийца, тӀаккха со балхахь ву, сайн балха кхин дӀаваха веза, Дала аьтто бойла массеран а.